Awukaziboni iinceba zakhe. Kodwa sizokucenga sisithi bulela. Bulela. As you still have ubomi bakho, you have a good reason yokokuba uthe Nkosi kuThixo. Malibonke igama leNkosi. As uselikwazi okokuba ube neshelter yokokuba kusawukuhlwa ube nendawo yofihla intloko kuyo, you have a good reason yokokuba uthe Nkosi kuThixo. Malibonke igama leNkosi. Awusebenzi kodwa ebusuku ulalutyile, uvuke utye, you have a good reason yokokuba uthe Nkosi kuThixo. Malibonke igama leNkosi. Kuba uthi usawujonga ubomi bakho ubone umfundisi udlulisa okokuba buyimesa, akho nto ilungayo, akho nto ilungayo. Ubheka ekhaya wamkeleki, ubheka kweli wamkeleki. Bade bathi abantu xa bethetha ikhona le nto uyibelekisiweyo, but ubomi bakho busahlangene nenyama, usawubopha umbhinqo, ubheka apho ufuna uya khona. You have a good reason yokokuba uthe Nkosi kuThixo. You have a good reason yokokuba uthe Nkosi kuThixo. Umphefumlo usadibene nenyama, ngabonakala mama uchuku engathi ingomso alibonakali, kodwa umphefumlo usadibene nenyama. There is a promising okokuba ingomso lingangcono kunezolo. Therefore you have to claim izinto zakho ngokuthi enkosi kuThixo. Sele kungetshoko ukuba enkosi, uthe enkosi kuThixo. Sele isimo singakuvumeli okokuba umbulela uThixo, kodwa sukubheka kuThixo selunyembezana, uthe enkosi Thixo nangale mbandezelo olufake kuyo, ndiyabulela, ndiyabulela Thixo. Kuba kukhona abazuzekayo ngokubona sisafarisha njalo nje, kukhona abanikezaka ithemba ngokusibona sitsala nzima. Malibonke igama leNkosi. Ungacinga wena ubomi bakho nje busetotini yentlanzi, bavalelwa, kanti awuyazi ubomi bakho bungolu hlobo bululo, buyimpiliso komnye umntu. Uthi asawujonga wena athi usindi ekwazi uvuka aziphophononke abe mhle ngathi unento zonke, ndoyiswa yintoni? Hallelujah. Hallelujah. Umntu ubambelele kuwe. Therefore mele uthi enkosi kuThixo. Malibonge igama leNkosi. Akho sidingo sobumthuko Thixo, akho sidingo sobumsolo Thixo. Indoda yasempumalanga uthi uYobho waziwayo wathi kumane kufika indoda inye isithi nanku umkhonto, zibulale kuba intsimi yakho itshe yaphela. Wahlala uYobhi wathi enkosi Thixo. Kwafika enye indoda yathi abantwana bakho nanku umkhonto, zibulale, bebesenza ipati, yasuka elo donga ladilika lawa, batshabalala bonke, nanku umkhonto ke ngoku, zibulale. Yama le ndoda yathi uThixo usalungile nakaloku nje. Zela unkosikazi ibimthembile le ndoda, iqonda okokuba lo iyaba ngumthuthuzeli nomemelezi wam, esithi mfondini imeko kuyo ayibonakalisi okokuba ungaphila wena, thuka uThixo usuke ufe kube kanye. Suke yathi le ndoda yasempumalanga, wena okuthetha oku kwakho uyavakala uthetha njengomntu ongazani noThixo, because eli xesha lixesha efanele uba thina sisuke sithe enkosi kuThixo. Malibonke igama leNkosi. Ngokwenza njalo izinto zakho zingabuyela esimeni ungacelanga, kodwa usuke wabulela, ayazi into uThixo oyidingayo ungayicelanga wena. Malibonke igama leNkosi. Ndifuna uthatha le ndawo ke, ba umongameli uMadolo, ndinike ubawo lo. Andifuni noba ndithi ngumfundisi kanti ndiyamdikrisa, andifuni noba ndithi ngumongameli kanti ndiyamnyusela. Malibonke igama leNkosi. Ndizawunika yona inkokheli, izawubona okokuba namhlanje umoya kaThixo uthi masiye phi na. Malibonke igama leNkosi. Ya, yabona ngo nditshintshe isensi nabhishophi. Uqaphele abantu banento yoxakwa lilizwi apha, noba ungahamba ngebhenzi ufane nomfundisi, linde yakho. Ndithi ndifuna ozawuva ke ngokuba uzathi iAvanza la. Malibonke igama leNkosi. Ndithe ndifika ngapha eCarltonville, nanku umfundisi apha, yeyi ibhenzi. Ndithi iphi iBenz ithengisa kudala loo nto leyo. Alibonke igama lenkosi. Ngoku ndifuna ozawuva ke ngoku ozawushumayela ngeBenz ndiqonde nam uba umadolo ndisafe akuthethwa nam. Alibonke igama lenkosi. Andazi ke mama noba ungakwazi usiphakamisela uba ungomo kwangoku walapha kuthi. Mama umntana khawusicengele nje mama usiphakamisele. Amen.